بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا محمد عليه أفضل الصلاة وأزكى التسليم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Donc, bonjour à tous. Aujourd'hui, on va voir la deuxième partie de la structure des lipides. Donc, la séance passée, on est arrêté ici dans cette page. On a vu les lipides vrais, le type simple. Okay. So, warning. The first warning is that today's course is about 66% of lipid structure. So, donc aujourd'hui هذه on va voir la deuxième partie de la structure. La deuxième partie. Donc, il nous reste une seule partie dans la structure. La séance prochaine, إن شاء الله, on va la voir. صح. Deuxièmement, il faut focaliser sur les couleurs. Il faut focaliser sur les couleurs. Surtout cette séance. خاطش cette séance, elle a beaucoup, beaucoup, beaucoup de molécules, de composants. Donc, les couleurs, هما اللي يعاونوكم. هما الحل. هما la solution de cette séance. صح, par exemple, عندنا اي ce composant ولا cette molécule. اي وشنو هذا؟ اقلبوا راسكم، قلبوا التليفون وشوفوه. C'est la sphingo. Sphingo, donc sphingo دايما تلقاوها ب cette couleur. خلاص صح. La deuxième couleur ou bien la deuxième molécule, c'est glycéro. Donc la glycéro دايما نلقاوها ب la couleur verte. وين نلقاو glycérol, glycérolipide, glycérophospholipide, glycéroglycolipide, donc glycéro دايما en vert. خلاص صح. La troisième couleur, c'est lipide. Donc كيما شفنا هذه lipide شفناها في la séance passée, lipide دايما en rose. خلاص. Donc وين نلقاو lipide دايما معناتها نفهمو glycérolipide، معناتها كاين lipide en rose. صح، هاي sphingo جات. La quatrième, c'est le phosphate en violet. خلاص صح. La cinquième couleur, c'est هاي rose كيف كيف كيما lipide, parce que les lipides وين نلقاو lipide معناتها on a un acide gras. خلاص، l'acide gras هذا هو اللي بنعم lipide، هو اللي يورينا باللي c'est lipide. Donc glycérolipide, sphingolipide, donc كاين un acide gras. خلاص، c'est ça. Donc هيا نديرو un petit test. هيا avant le test هذه comme d'habitude راح تلقاو loading هنايا في toute la diaposition, la diaporama هذه. خلاص، اي le test céramide. اي céramide عمركم سمعتوا بها؟ اي وحدكم تقدروا تقولوا لي céramide, c'est quoi? C'est quoi la céramide? اي la céramide, c'est quoi à partir des couleurs? Céramide, céramide, oui, c'est une sphingolipide, sphingolipide. Donc عندها حاجه اسمها sphingosine، المهم بعد تشوفوها، وعندنا عندها lipide, donc عندها un acide gras. Donc هذه céramide, c'est une sphingolipide. عرفناها من les couleurs. خلاص، من دوكا تشوفوا céramide فيها deux، هذا مكان. So and finally, you should and please be fast in responding and answering. خلاص، answering, please, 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 please. زعما اذكروا رواحكم صح باش تمتم تعود la séance مليحه. صح، c'est ça. Donc la classification des lipides هذه شفناها dans la séance passée. La classification des lipides: les lipides sont classés dans deux familles, les vrais et les composants à caractère lipidique, ou bien on les appelle les lipoïdes. خلاص، les lipoïdes هذو لاعبين هذه lipides, ce sont pas زعما des lipides زعما فيهم des acides gras, non, هذو ما فيهم حتى acide gras, mais علاه درناهم في lipides? Parce que ils sont des dérivés des lipides, ou bien يمدوا لك des lipides درناهم معاهم. خلاص، هذو يسموهم insaponifiables وهذو saponifiables. علاه saponifiables هذو؟ خاطش vrais معناتها فيهم acide gras، فيهم des acides gras، هاهم فيهم des acides gras معناتها saponifiables. Insaponifiables هما اللي ما فيهمش des acides gras، واللي هما هذو شوفهم la séance prochaine. صح. Donc les vrais, ils sont composés aussi en deux parties, bien en deux types ou bien en deux familles. La première famille, c'est les simples. Il y a quatre composants qui sont simples: les acides gras, les glycérides et les cérides et les stérides. خلاص، هذو شفناهم dans la séance passée. اللي ما شافش la séance يشوف هذوك. خلاص. La deuxième famille, c'est les complexes. Complexes علاه complexes؟ خاطش هذو فيهم CHO, mais هذو en plus de ça عندهم NPS, phosphate, sulfate, etc., ou bien عندهم un ose. خلاص، un ose معناتها glucose, galactose. خلاص. وهذا يتحكم في les deuxièmes familles حنشوفوهم aujourd'hui. عندنا deux familles نشوفوهم، عندهم كاين اللي فيهم NPS، هذو عندهم فيهم les OS، تتبدل la nomination تاعهم. Donc aujourd'hui, on va voir les lipides vrais, le type complexe. راكم نشوفوا les couleurs، هذه rose، هذه تلقاوها ثاني rose، هذا اللودين هذا صح. Donc les objectifs d'aujourd'hui, on va voir c'est quoi les glycérolipides et c'est quoi les sphingolipides. À partir de ces couleurs, on va voir بلي on a la couleur verte et ce sont les glycérol. معناتها عندنا une molécule de glycérol خلاص. Lipides, donc عندنا des résidus des acides gras صح. Sphingo, à partir de cette couleur, donc عندنا حاجه اسمها sphingosine نعرفهم بعد. Sphingolipide, donc كاين وش اسمها un acide gras ولا deux acides gras, etc. صح. Avant de commencer la deuxième séance ou bien le deuxième cours, on va réviser un peu la séance passée صح. À propos de l'acide gras représenté, choisir la ou les propositions exactes. A. Il s'agit de l'acide oléique. Donc, la première chose, واش راح نديرو؟ Donc راح نحسبو. هنا il y a 18 carbones. Donc هنايا تجي 4 كاش نقولو propositions. يا يكون stéarique, donc c'est un acide gras saturé, ولا يكون les trois الاخرين oléique, linoléique, linolénique. Donc هنايا هنا مادام c'est un acide gras insaturé, donc stéarique نحوه، ومن بعد oléique, linoléique، هذيك مرتبين على حساب le degré d'insaturation. هنا عندنا une seule double liaison, donc c'est oléique. Oléique هو اللي عنده une seule, donc c'est vrai. B. Il est formé par l'action de la delta désaturase sur l'acide stéarique. Cette information est nouvelle pas pour moi et pour vous, mais في l'examen, mais normal. نشوفوا حنا واش عندنا، حتى هو حاجه مش نفس le cours ولا حاجه، mais كي عندنا حنا stéarique ici, stéarique عنده 18 carbones et l'acide oléique عنده 18 carbones. Oléique في le carbone numéro 9 عنده double liaison خلاص، delta 9. اي جا هذا قال لك عندنا une enzyme qui عندنا une enzyme qui va faire l'acide هذا stéarique، مهم ديرو un acide gras insaturé ou bien désaturé. Donc insaturé, donc في ال 9 واش راح دير هذا l'enzyme؟ راح دير une double liaison. Donc تجي تشوف est-ce que احنا عندنا delta 9؟ Oui، خلاص. Donc كاين une enzyme اللي رايحه دير le stéarique ترجعو oléique خلاص، c'est ça, donc c'est vrai. عندنا aussi deux enzymes, la delta 12 désaturase et la delta 15 désaturase. نشوفها est-ce que مثلا هنا جاتك قال لك à partir ou bien par l'enzyme delta 12 et la delta 12 et la delta 15, on va avoir l'acide gras qui s'appelle l'acide linolénique. Est-ce que c'est vrai ou faux? Donc, delta 12 et delta 15 كي نديروهم على l'acide oléique، قال لك يولي عندنا linolénique. Est-ce que c'est vrai? Oui, c'est vrai, parce que linolénique عندو في ال 9، في ال 12 وفي ال 15 هذو les doubles liaisons. Donc هذا هي 9, 12, 15, c'est vrai صح. Il a une température de fusion supérieure à celle de l'acide linolénique. Est-ce que c'est vrai ou faux? نعاودو نشوفو في les propriétés physiques. صح، le point de fusion واش قلنا؟ Il dépend de nombre des acides. Le point de fusion قلنا نشوفوا على حساب le degré d'insaturation صح. قلنا كل ما يكون عندنا des doubles liaisons كثر، كل ما يكون هذا l'acide gras يصرى له des points faibles. علاه؟ قلنا la double liaison du type 6 هذه دير لك une rotation في l'acide gras هذا خلاص. Donc la rotation هذيك دير un point faible هاك في l'acide gras, donc يولي ثم يتكسر، ثم كيفاش نقولوا تروح هذيك la double liaison. المهم يولي كيفاش نقولوا un point de fusion يولي faible خلاص. Donc il a une température de fusion supérieure à celle de l'acide linolénique. Linolénique عنده 3 وهذا عنده une seule. Donc c'est vrai، خاطر كل ما يزيدوا كل ما ينقص point de fusion. C'est vrai. Toutes les propositions sont fausses. تي اللي fausse. صح. Le deuxième QCM. Concernant l'acide gras X représenté, il s'agit d'un acide gras essentiel. صح، واش تروح دير؟ اول حاجه ديرها احسب برك من التالي 1 2 3 oméga 3, c'est vrai, les acides gras هما 6 و 3, c'est vrai. Il s'agit de l'acide linoléique. Linoléique, قلنا linoléique عنده 2, donc هذا c'est faux. Il s'agit de l'acide linolénique, c'est vrai, parce que عندنا 3 هنا، صح. D, sa formule est C18 H32 O2. اي هذه اي نشوفوا نديرو un test. La formule تاعو وشنو؟ قلنا CN H2N moins 2X O2. Donc هنايا C18 انا عارفينها C18 صحيحه. Est-ce que 32 صحيحه؟ شوف، قلنا 18 fois 2 1 2 n تولي 36، بعد 36 تنقصها moins 2 x، هنا عندنا 3 x, donc تنقص منها 6, donc تولي 30. 36 moins 6, c'est 30, donc c'est vrai, c'est faux. خلاص، هذه قادرة تجيك في un QCM normal كيما هذه. Le troisième QCM قال لك les stérides sont A, des lipides saponifiables. شنو les stérides؟ شنو les stérides؟ Les stérides قال لك ce sont des lipides saponifiables. حنا اصلا اللي شفناهم كامل ce sont des lipides saponifiables. Pourquoi? Parce que ils ont tous des acides gras, sauf هذو les lipoïdes, on va les voir dans la séance prochaine. Donc c'est vrai. B, des esters d'alcool cyclique. اي اذا راكم شايفين على les stérides واش قلنا؟ اي قلنا كاين واحد stérol فيه stérane، واحد les cycles، خلاص، quatre cycles من تالي فيهم OH. هذه OH خلات ال stérane ولا هذا ال molécule سموها stérol، ol، cholestérol، خلاص. Donc ol هذيك ال stérol plus un acide gras. قلنا مادام هذاك COOH وهذاك OH, donc كاينه estérification d'alcool cyclique. Cyclique, c'est vrai. خلاص. Des esters formés par un acide gras et un alcool gras. هنايا هذاك cyclique, alcool cyclique ماهوش un acide، ماهوش un alcool gras. خلاص، alcool gras plus un acide gras هذا يمد لك les cérides. خلاص، كما قلنا في الشماع و les arbres وهذيك، donc هذوك un acide gras plus un alcool gras, estérification. Mais هنايا non, les stérides non. صح. QCM 4. Cette molécule ولا ce composant est A, c'est un stéroïde ou bien c'est un stéride. أي هذا c'est un stéroïde ou bien stéride. هذا c'est un cholestérol وهذا c'est un acide gras. وشفنا هذا c'est un stéride مش stéroïde. Stéroïde ما تلقاش فيها un acide gras هذا. خلاص، stéroïde تلقى برك هذه cholestérol، وماهمش كامل les stéroïdes هذو فيهم OH هنا. على بيها اللي فيهم ال OH هذو سميناهم stérol. خلاص، stérol. Donc كيما الكوليسترول هو stéroïde وفيه OH C 3 1 2 3، هنايا عنده OH, donc سميناه stérol. خلاص، c'est ça. Plus un acide gras هذا عطانك stéride, donc c'est pas un stéroïde, c'est un stéride. هذا par exemple هذا يسموه l'ester de cholestérol. صح، l'ester de stéroïde هذا. Elle résulte de l'estérification du cholestérol par un acide palmitique. هذا عرفنا بلي cholestérol و estérification عارفين pourquoi. Donc تبقى لنا est-ce que هذا un acide palmitique ou non؟ اي palme, palme وش قلنا؟ Palme, palme نخلة، تاتا 16 carbones، 16 carbones، 16، 16 تمرة، 16 dattes. Donc نحسبوا est-ce que عندنا 16 هنا، تلقى 16, donc c'est vrai, c'est l'acide palmitique مش palmitoléique. صح. D, c'est une molécule amphiphile. اي هنا نشوفكم est-ce que فاهمين، est-ce que رانا فاهمين حاجه نسموها ويك نسموهم amphiphiles، ويك نسموهم hydrophiles، ويك نسموهم hydrophobes. اي هنايا شوفوا واش عندنا. الكوليسترول كل ما جاش عنده estérification ici, donc تبقى هنا OH ولا OH, une fonction d'alcool, c'est une كيفاش نقولوا elle est hydrophile. خلاص، حتى l'acide gras هذا COOH كانت هنا بكري COOH, la tête هذه كانت c'est une tête hydrophile. خلاص، mais après ما درنا l'estérification entre les deux، راحت كامل ال OH. ال OH اللي كانت هنا و COOH راحت، وهذه عارفينها c'est une كيفاش نقولوا c'est une chaîne carbonée hydrophobe، وهذه aussi hydrophobe. Donc هذه اللي كانت بكري hydrophile راحت, donc c'est une molécule hydrophobe مش amphiphile. خلاص، c'est ça, elle est fausse. Ah, كملنا les QCM d'aujourd'hui. On va voir برك un QCM blanc, un bac blanc. هذا هو ال bac blanc تاعكم. صح، راكم تحسوا روحكم دوكا زيدوا لايت ما كنتم فاهمين والو. راك تشوفوا هذو حوايج حافظ شني هذا، mais معليش، الاكثريه تخليك دوكا تشفى. صح، ce composé هذا وشنو؟ Donc كي تجي تشوف تلقى CH2 CH CH2، هنا تجي في بالك دائما c'est شنو هذا؟ C'est un glycérol. سما هنايا تجي في بالك glycérol، شفتو في la séance passée. Donc قادر يكون triglycéride, oui ou non? Oui. صح، جيت تشوف هنايا، هذه كانت بكي OH، هذه كانت OH، هذه كانت OH، وهذه كانت COH، هذه كانت COH. Donc كي درنا l'estérification، OH راحت منها وال H منها، عطانا une molécule d'eau. خلاص، donc هنايا c'est un acide gras وهذا c'est un acide gras. كون جا هذا ثاني un acide gras واحد اخر يولي TAG, c'est un TAG, donc triglycéride ولا triacylglycéride, la même, donc la même molécule. Mais هنايا ما كانش un acide gras في البيتا، في alpha prime. خلاص، donc مش triglycéride. اي واحد يقول لي c'est un acide arachidonique، كي يخرج نزعكم من الزوم هنا. اي اخرج، ما كاينش من هذه. Donc l'acide arachidonique دوك نزعكوه. Donc يبقاو لنا quatre propositions: sphingolipide، céramide، هذو phosphatidylcholine، sérine. خلاص، نقول له خلاص ماكش عارف، mais معليش. نجو هنايا برك، COH وهنا NH2. اي هذا وش يفكركم؟ خاصية امفوتيرية، طاطا مش كيف، حمقالية. اي انا عندك NH2 COH، شفناها في ال bac. Donc c'est هذا c'est un acide aminé, c'est un acide aminé, aminoacide. علاش؟ خاطر عندنا COH، عندنا NH2. اي خلاص، est-ce que c'est sphingolipide ولا سيراميد ولا phosphatidylcholine ولا phosphatidylsérine? Donc sérine. خلاص، donc sphingolipide bye bye، هذه bye bye، هذه bye bye، هذه bye bye. Phosphatidylsérine, c'est vrai. L'acide arachidonique هذاك نحوه كاع، خارج نطاق التغطية. Donc دوكاكم عرفتوا باللي كاين sphingolipide، عرفتوا حوايج، كاين céramide، phosphatidylcholine، phosphatidylsérine، كاين احماض اميني. Donc راك شو خلاص ديت باللي ديت لمحه. خلاص، donc مخك راه خلاص تحضر نفسيا، تحضر خلاص. Donc راكم تحضرتوا نفسيا, c'est ça. Donc on a fini les QCM et on va commencer notre séance. Donc, on a les glycérolipides et les sphingolipides. Ok. On va classer les molécules selon la molécule qui va fixer l'acide gras. خلاص، l'acide gras هذا نشوفوا شكون la molécule اللي تفيكسيه، اللي تشدو. صح، اذا كان عندنا غليسيرول نشوف يولي اسمه glycérophospholipide ولا glycéroglycolipide. خلاص، glyco قلنا من اسمه باين glyco, donc il y a un ose. خلاص، صح، ها c'est un glycérol، هذا ce sont des acides gras. واشفاو دائما عندنا le phosphate و l'ose هذا على حساب. صح، نجو le deuxième point, la sphingosine. هنايا حاجه اسمها la sphingosine هي اللي حتفيكسي هذا l'acide gras. هذو كامل يسموهم les sphingolipides. خلاص، les sphingolipides، وين نلقاو la sphingosine دائما يسموهم des sphingolipides. صح، ils sont composés de deux, A et B. A, ce sont les sphingomyélines، هنا نلقاو الكولين، بعد نشوفوه ان شاء الله. Sphingoglycolipides كيف كيف، glyco, c'est un ose. خلاص، هذا مك. Donc هنايا كولين، هنا ose, comme ça. عندنا sphingosine وعندنا un acide gras, bien sûr، قلنا elle va fixer l'acide gras. وعندنا الفوسفات، الفوسفات دائما كاين. خلاص، الفوسفات دائما كاين. صح، هنايا واش قلت لكم؟ هذه راها بالعاني باش تشفاو برك هذا ال schéma هذا العجيب هذا. Donc كيفاش هما دايرين؟ صح، دايرين كيما هاك، غليسيرول. بكري في ال triglycérides كان عندنا acide gras، acide gras و acide gras. لا لا، هذه المره لا لا، acide gras هذا تحتاني نحيناه، درنا في بلاصتو P. خلاص، درنا في بلاصتو un phosphate. دوكا après ال phosphate هذا على حساب يجينا كولين، المهم يجينا سيرين، يجينا دوك نشوفهم، ولا يجينا un ose. هذا مكة مش حاجه. صح، نشوفوا la première partie, ce sont les glycérols اللي فيهم le glycérol qui va fixer l'acide gras. صح، à retenir هادو دوكا، هذه باش مازال ما تخلطكمش خلاص بين l'acide phosphorique, l'acide phosphatidique وال phosphocholine. دوكا باش تشفاو عليه، acide phosphatidique phosphorique اللي كنا نقراو فيه في l'ADN في وقت الباك، هذا هو اللي من قبل نقول لكم عليه، ال phosphate ال P، هذيك الدويره هذه H3PO4، H3PO4 اللي نعرفوها. L'acide phosphatidique واللي هو هذا تاع هذا اللي شفناه، glycérol, deux acides gras، وعندنا ال P هذه، الفوسفات هذا واش معناتها؟ اني بعين نديرو ال P برك، هو راه H3PO4. خلاص، c'est un H3PO4 comme ça. Phosphocholine واش معناتها؟ من اسمه باين، phospho. Choline. Donc phosphate avec choline. C'est ça. هذي à retenir. خلاص. Ah, les glycérophospholipides. Les glycérophospholipides. هذا نشوفوا دوكا، المهم ما نشوفوش اللي فيهم ose، لا لا، نشوفوا دوكا phospholipides. شوف les glycérophospholipides هادو، شوفوا واش فيهم. قلنا glycérol, deux acides gras و l'atome du phosphate، هذه H3PO3 H3PO4، هذه قلنا c'est l'acide phosphatidique. خلاص، donc بعدها هذا c'est un alcool. هذا l'alcool يتبدل كل مره كيفاه. دوكا نشوفكم حاجه انا ما كنتش عارفها، واللي هما les phospholipides. Phospholipides كنا دائما نلقاو واحد كيما واحده مكسوره هكا، و ال deuxième هذه جايه مكسوره. هذا يفهمنا باللي راها ce sont des acides gras برك، هذا saturé، هذا insaturé، فهمتوا؟ يديروهم برك كيما هاك باش ce sont des acides gras. خلاص، كيف هذا كيفاش داير؟ Donc هذا c'est un glycérol CH CH CH2 CH CH2، صح؟ Wait, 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 wait، نمحي هذا الاخر، صح. Donc قلنا هذا c'est un glycérol كيما شفنا، ومن بعد هذا alpha و alpha prime، alpha و bêta، وهذه alpha prime. هذا ما كاين والو. ومن بعد هذه اللي قلنا l'acide phosphorique، صح؟ هذه كامله، هذه، wait، هذه واش قلنا؟ واش سموه؟ Acide phosphatidique, acide phosphatidique، صح. هذا ال R هذا هي l'alcool. هذا l'alcool كل ما يتبدل على حساب، عندك quatre types برك، ماهوش حاجه، يا يكون، دوك نشوفه، ها هم les types، صح. هناكم تشوف باللي كامل ce sont des glycérophospholipides. هذا glycérophospholipide، هذا glycérophospholipide، هذا glycérophospholipide، ما كاين والو، ما كانش une différence بيناتهم. علاه؟ خاطش كامل هنا alcool, alcool, alcool. شوفوا كيفاش كي ندير هنايا sérine, l'acide aminé sérine، واش يولي اسمه؟ يولي اسمه phosphatidyl sérine. خلاص، كي ندير هنايا ندير كولين، واش يولي اسمه؟ Phosphatidyl choline. كي ندير هنايا inositol، هذا ثاني ol, donc c'est un alcool، inositol يولي phosphatidyl inositol. Ce sont كامل des alcools. هذا c'est un alcool aminé. علاه alcool aminé؟ المهم c'est un acide aminé، فهمتوا؟ المهم وقلنا بكري بكري كنا نقرا في الباك الخاصيه تاع سيرين، قلنا شا كيفاه كحولي ولا c'est un حمض اميني كحولي كنا نقول. Choline c'est un ثاني c'est un alcool aminé. Inositol من اسمه c'est un alcool. نجو لل quatrième type. هذا شكون يولي؟ Glycérophospholipide, glycérophospholipide، صح. واش قادر يتبدل اسمه؟ يولي phosphatidyl éthanolamine, éthanolamine. خلاص، كاين حاجه واللي هي la lécithine, la lécithine. انوار، سمح لي انوار. نعم. ديرني انا animateur ولا لا؟ اه، attends، هاكي animatrice. ايوا ماما، خلاص، صح. On continue. La lécithine، واحد الاسم خرطي برك. La lécithine هذه راها كيف كيف كيما phosphatidyl choline. Phosphatidyl choline، شو هو phosphatidyl choline؟ عاود، c'est un glycérophospholipide, glycérophospholipide. بدلوا اسمه، يولي اسمه phosphatidyl choline. علاه؟ خاطر هذا l'acide phosphatidique هذا، المهم phosphatidique قلبوها phosphatidyl choline، هذا ماك. Donc la phosphatidylcholine, plus connue sous le nom de lécithine. هذه يسموها في lécithine ثاني، deuxième nomination. Elle est hydrolysée par l'enzyme lécithinase. خلاص، lécithinase, elle va hydrolyser la lécithine, elle va hydrolyser la phosphatidylcholine. خلاص. Donc jusqu'à ici, est-ce qu'il y a une question? هذا هي كيف كيف كنا نقولوا acide phosphatidique plus sérine يمد لك phosphatidyl sérine، مع كولين يولي كولين. المهم inositol, inositol, éthanolamine, éthanolamine. خلاص، est-ce qu'il y a une question? حمد، كش ما كاين حاجه نزيدوها هنا؟ Je pense هذا هي، ياك؟ Je pense لحد الان مريقله، صح. Est-ce qu'il y a une question? رقدوا كاع، بطلنا، خلاص، ما كاش question باين، صح. كما قلنا باش تعاودوا تشفاو شنو هو l'acide phosphatidique. ساهل، قلنا deux acides gras, glycérol، وهذه H3PO4، هذا ما plus. كي دير هنايا sérine يولي sérine، كي choline يولي choline، inositol ماهوش حاجه كان. ها هي، OK، صح. ايا نديرو test، test خفيف ومنها تشفاو، حتى ما كنتش عارفين، معليش، تيري وخلاص، ماشي تيري، حلل وقول لي صح. هاي ندير هنا P كبيره باش ما تخلعكمش، وهي كيف كيف كي نديرو كيما هاك، خلاص، H3PO4 H3PO4 H3PO4، صح. هنا ما تخلعكمش هذا الخرطي باين، هذا شنو باين؟ Un acide gras، وهذا un acide gras، ومن بعد هذه ال O، هذه ال O، donc هذه هي ال C alpha، وهذه بيتا، وهذه alpha prime. ما تخلعكمش، alpha، bêta، alpha prime. ومن بعد هذه ال P، هذا اللي كنت دايرها، ها هي ال P، ومن بعد plus حاجه هنا، plus حاجه، وهنا plus حاجه. ايا قولوا لي الاول اش قادر يكون؟ انا شفناه قبيل في QCM، مادام فيه COOH، فيه NH2. Allez, j'attends vos réponses. Donc sérine، هذا ما كان، صح. Donc phosphatidylsérine، phosphatidylsérine، صح. Le deuxième، هنايا شوفوا باش تشفاو على هذا السيد شكون، تلقاو N plus، ما تلقاوهاش في الاخرين. N plus دائما وين تلقاها؟ C'est un phosphatidylcholine، خلاص. وين تلقى N plus؟ C'est un phosphatidylcholine. Oui, GG. وين نجو لهذا؟ هذا ال vitamine B7، وراها كيف كيف مع l'inositol، l'inositol، خلاص، phosphatidylinositol، خلاص. نجو le dernier هنايا. هيا هذا وشنو في ال chimie؟ واش نسموه هذا ال composé؟ فيه CH2 CH2 مع بعضها، donc فيه deux éth و méth و éth. هيا donc هذا واش يسموه؟ C'est un alcane. المهم c'est un بلا ما تشوف لي ال NH2، غير الزوج برك. Éthane، c'est un éthane، ومع هذه amine، donc سميه éthanolamine، éthanolamine، phosphatidyléthanolamine، خلاص. هذه addition باش تعرفوها برك باللي رانا نقدروا من سيرين نروحوا ل éthanolamine، ومن éthanolamine نروحوا لكولين برك. هنايا COO moins، مهم نحو CO2، مهم يولي éthanolamine، وبعد من éthanolamine كي نزيدوا له CH3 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 يولي كولين. هذه addition برك تعرفوها برك طريق. Donc خلاص، ايا دوك سموا لي هذه، يعني حبيت نقول لكم وين رانا وصلنا. اي هذه وشوفوا انتم واش تسموها. عندنا deux acides gras، وعندنا غليسيرول، وعندنا هذا ose، glucose ولا غلاكتوز ولا. اي وش يسموه هذا؟ ما اسمه مش صعيب باين. ايه باش برك خمم، c'est un glycéro glycolipide، خلاص، glycéro glycolipide، خلاص، مش حاجه، صح، like that. ايوا خلاص، هذا هو اللي كاينه في glycéro glycolipide، ما فيها والو، glycéro glycolipide، خلاص. Glycéro، خلاص. هنا ils sont hydrolysés par احمد، كمل، تحب تكمل كمل. هيا دير les enzymes هذو سمسمو. احمد، are you here? تكمل، هيا كمل. اي l'hydrolysation تاع هذو les glycérophospholipides اللي كنا نشوفوهم من قبل. هيا بسم الله احمد، اي هاي ندير لك انا الاخر. بسم الله. هيا روح. L'hydrolyse enzymatique du glycérophospholipides. Il se fait par le phospholipase ou bien par lécithinase. Le phospholipase, il y a deux types. Il y a un 1, A, 2, C, I, D. Lécithinase, il y a ثاني des types، بصح ما تحتاجهمش. هذا هي. Donc راكم تسمعون فيه bien ولا شويه صوت مخربش؟ Est-ce que اذا كان مخربش شوفوا كيفاش ندير. Est-ce que مخربش؟ يتقطع شويه. اهدر تشوف احمد. هي كويس. اه بابا يتقطع، مخربش كان سماطة. وش نديرو؟ نكمل انا وخلاص. المهم شوف، خلاص روح، كان رانا كيف كيف، معليش، صح. كيما قلنا، شوف اشفاو عندنا ils sont hydrolysés par، يا عندنا les enzymes phospholipases، من اسمهم phospholipases، هذو كانوا اسمهم phospho، تقدر تسميهم phosphoglycérolipides، phosphoglycérolipides. هذا قلت لكم. المهم قسم قسم برك هذا ال mot، طك طك طك، صح. عندنا les phospholipases A1 A2 C et D. A1 A2 B هنا ما كانش مسكينه خطاوها خلاص. صح وعندنا la lécithinase, la lécithinase واش قلنا؟ تروح la lécithine. La lécithine شكون هو؟ ال phosphatidylcholine هنا هضرنا عليها قبيل donc تربح و phosphatidylcholine كيف كيف soit هذو soit هذو في زوج يهنوا. Donc نشوفوا les enzymes phospholipases A1 A2 C et D. اي والله شوفوا كل واحد شو عنده بلاصه صح. Donc هذا R1, c'est un acide gras. ما تخلعكمش يعني نقول لكم ما تخافوش. Donc R2, c'est un acide gras واحد اخر. Donc ما نسمى هذا C1 هذه C alpha هذه C bêta. لا لا C alpha و C bêta خلاص وهذه alpha prime. Donc alpha prime قلنا دائما لاصق فيها un phosphate مش phosphate H3PO4 وال X هذه تتبدل على حساب يا كولين يا سيرين يا inositol يا éthanolamine خلاص. اي ال A1 شوفوا وين يروح. ال A1 ينحلك l'acide gras numéro 1 اللي راه في ال carbone alpha هنايا. وين درنا l'estérification اللي فاتت دوك العكس يجيب un H2O, une molécule d'H2O وينحى صح. Le deuxième enzyme ولا le deuxième enzyme كيف كيف la A2 يروح deuxième acide gras هنايا ينحو. تبقى دوك ال C وال D. ال C شوفوا وين يروح avant ال H3PO4 خلاص. Donc ينح هنايا واش راح يمد لك؟ يمد لك diglycéride. عندك هذو لاباس بهم وهذا لاباس وهذا لاباس به. Donc deux acides gras وهنايا OH ترجعنا OH donc يولي diacylglycéride ولا diglycéride هذا مكان. ولا soit D هذا la dernière enzyme هذه تروح من جهه ال P منها ماهيش importante ياسر صح. حنا نبداو دوكا la phospholipase C خلاص. Il forme le deuxième messager يسموه IP3, le deuxième messager IP3 صح. ما تخلعكمش هذه نجو نشوفوها صح. هذا بين acide gras وهذا acide دائما ابدا ب l'acide gras هذا الشيء سهل لك. وش يولي هذا الفا هذا بيتا هذا الفا بيتا وهذا alpha prime. Donc خلاص donc وش هذا هو ال P وهذا inositol ما يخلعكش inositol فيه ال P وال P وال P لاصقين فيه 3 هذا. Donc راه يشبه السكر بصح هنايا ما كانش O ما كانش هذيك ال O اللي يجي هنايا في les glucides خلاص. Donc c'est un alcool cyclique المهم. Donc يجي C هذا phospholipase C واش قلنا يروح قدام ال P il va hydrolyser هذا la liaison هذه مهم يكوبيها خلاص. دوكا نشوفوا هذا l'inositol يتحول يولي IP3. ما تحفظوش هذا ما يخلعكمش صح. قلنا ال PLC هذا phospholipase C PLC يروح هنايا avant ال P خلاص. Donc يولي عندك هذا شنو هذا diglycéride خطينا يولي وحده منه وهذا l'inositol هذا l'inositol يصرى له des réactions ما تشوفوهمش يولي un IP3, un IP3. IP3, c'est un second messager, c'est un second messager. دوكا دقيقه نكمل هذه ونعاود. Donc هذو هما les carbones alpha و bêta و alpha prime خلاص. نعاودو attends قبل هذه وين راهم alpha و bêta و alpha prime؟ ابدا ب l'acide gras طاك وين راه لاصق ما شويه مره تخوفك تقول وشني هذا ومن بعد لا لا مادام هذا acide gras هذه ال O donc هذه estérification. Donc هذا هو ال C الوسطاني bêta bêta, oui وهذا الفا وهذا alpha prime comme ça خلاص like that. كيف كيف هنايا inositol هذا c'est un phosphatidyl inositol, phosphatidyl inositol يجيه ال C phospholipase C ولا PLC ينح avant ال P هنايا ومن بعد inositol يولي IP3. IP3 هذا وشنو هو؟ C'est un second messager كيما قلنا في ال cyto عندك premier messager هنايا تا ومن بعد يجي IP3 يكمل خدمته يمد لك مش كيف يمد لك une action, une action تاع la cellule يجي هنايا je sais pas يفتح des canaux لا مهم خلاص. هذا c'est un deuxième messager ما تسحقوش هذا الاخر خلاص. Est-ce que c'est clair؟ لا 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 واش فهمتي دوكا؟ شدي برك phosphatidyl inositol يجي ال C هذا ينحو ويتحول IP3 هذا ماك هنا لا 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 صح. نجيو ل A1 و A2 واش يديروا؟ يقول لك il libère des lysophospholipides. قبل كنا نقراو على les phospholipides، المره l'iso حاجه اسمها l'iso، خلاص، l'isophospholipides. صح، les phospholipides، اش قلنا؟ Les phospholipides عندنا phosphatidylcholine، راهم des phospholipides. اه ديك شفناهم كامل des phospholipides، phosphatidylcholine كذا كذا. Donc هنا تقدر تقول lysophosphatidylcholine، lysophosphatidylsérine. دوك نشوفوهم، ما تخافوا ما والو. صح، هذا وش؟ Glycérophospholipides مع هذا l'alcool اللي يتبدل كل مره، يجي R كل مره. واش يجي كي نكوبيو un acide gras؟ Oui، لا لا، هي كي نكوبيو هنايا، je sais pas، l'iso قادر تكون l'iso-arachidique ولا je sais pas، على حسب واش قلت. Mais هنايا l'iso دائما كي تكوبي un glycérophospholipide. دوك نشوفوه، يجي ال PLA 1. وين يجي ال PLA 1؟ Bien sûr ici، هنا يكوبي هذه، خلاص، يكوبي هذه. Attends، هذه يقولها bye bye، خلاص. Donc يمد لك un acide gras هذا plus يمد لك ها هو غليسيرول، وهذه تولي ترجع OH، خلاص. يسموه هذا، يسموه 1. علاه 1؟ به راح carbone numéro 1. L'isophospholipide، كان ال phospholipide يولي lysophospholipide، هذا مكان، خلاص. Donc si هذا هنا كان عندنا choline، donc phosphatidylcholine، وش يولي اسمه؟ Lysophosphatidylcholine. واذا حابين نبدلوا اسمها تولي lyso lécithine، اللي قلنا بلي اسمه lécithine، هذيك يدلعوه. Donc si on a un phosphatidylcholine, on va avoir un lysolécithine ولا un lysophosphatidylcholine، un lyso style lyso. المهم قطع كوبينا، هذا مك lysé من جايه من une lésion. صح، هذه نسيت ما جات واحد هذا حلوفه. صح، نكملوا ونشوفوا دوكا ال A 2. انا شنو ال A 1؟ Donc يروح ال carbone numéro 1 الفا. نجو لل A 2، واش دير PLA 2؟ PLA 2 تروح numéro bêta، تروح ال carbone bêta. Donc واش راح تمد لك؟ Un acide gras، très souvent ولا souvent c'est l'arachidonique، l'arachidonique. دوك نشوفوا هذه plus، très souvent قلنا plus هذا lysophosphatidylcholine. هنايا عندنا phosphatidylcholine، deux lysophosphatidylcholine ولا deux phospholipides، lysophospholipides، خلاص، هذا ما كان. Donc نفس الاسم، نفس الاسم، دير قدامه lyso وال numéro هنا deux قبيل un، خلاص، هذا ما كان، مش حاجه كبيره. هذا l'arachidonique رايح يمد لك des prostaglandines، des thromboxanes، leucotriènes. هذا ما تحيروش روحكم، نشوفوهم la séance prochaine ان شاء الله. هذو يديروا l'inflammation، يديروا la شو اسمها، la les plaquettes، شو اسمه، l'agrégation sanguine، خلاص. ما جايين نشوفوهم ان شاء الله. لو كان حنا on va focaliser sur هذا lysophosphatidylcholine ولا lysophospholipide كامل en général. هذو يسموهم les PAF، PAF، plaquette activator je pense factor، activator factor، ولا دوك نشوفوها en français، facteur d'activation plaquettaire من اسمها. Donc ياكتيفو les plaquettes، donc هما يديروا شو اسمها، l'agrégation plaquettaire، هذا مك. Donc هذا ال lyso، هذا ال lyso يسموه PAF، ويروح يدير لنا l'agrégation plaquettaire، réaction inflammatoire، contraction musculaire و vasodilatation. هذا مك، dilatation و vasodilatation، donc يدير لك la dilatation تاع les artères تاعك، هذا مك. هذه c'est un résumé واش قلنا كامل. Oui. Il existe quatre phospholipases, bien sûr. المهم A1, 2, ta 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 ta. هذا c'est un glycérol، ما يخلعكش، نعاود. هذا donc l'acide gras numéro 1، numéro 1، هذا 2 وهذا ال P. وهنايا على حساب، يا كولين يا سيرين يا inositol يا éthanolamine. يقول لك l'acide gras premier دائما يعود saturé، le deuxième très souvent l'acide arachidonique، خلاص. صح، ال A 1 باينه وين تنح، ici. ال deuxième A 2، شفاو على ال A 2، راه très important ال A 2. شوفوا يجي، il va couper ici. Donc شو يمد لك؟ هذه ما تخلعكش. Donc هذا يمد لك un acide gras واللي هو souvent arachidonique. هذه معناتها prostaglandine و leucotriène. هذه كيما قلنا نشوفوها المره الجايه ان شاء الله. واللي يبقى هذاك اللي ماكسوس مسكين، من نحينا له acide gras وخلينا عليه، يسموه lysophospholipide واللي هو ال PAF. Platelet هذه activating factor. ايوه، facteur d'activation plaquettaire. صح، phospholipase C كيما قلنا يمد لك DAG ولا des glycérides. هذا ما كان. وعلى حساب تسمى شاني نشوف ici C وقت يجي قاعده كاين inositol، donc كي يكون كاين phosphatidylinositol يجي C هذا باش يمد لك IP3. Après IP3 شفناه. هذا D ما je sais pas يمد لك، يمد لك acide phosphatidique. ياك كان نحينا هنا avant choline وهذا، donc يمد لك acide phosphatidique plus alcool aminé. شكون هذا alcool aminé؟ هما هذو. هذا مك. Donc اذا حبينا phosphatidylcholine نحوسوا نحو الكولين وحده نديروا هذا يمد لك كولين ويمد لك هذه، je pense. واش خلاص، قبل ما نروحوا اي، est-ce qu'il y a des questions؟ ياك سهله؟ حلو. Non non، ماكش فاهمه. بابا pH، شنو pH؟ C'est لازم inositol pH ولا phospho pH sanguin ولا pH؟ قصدك حاجه اخرى؟ Phosphatidyl و phosphatidylinositol لازم وين يجي ال C هذا PLC يجي وين يكون لازم عندنا inositol. خلاص، donc ان شاء الله راكم bien. ما بقاش هاي، شوفوا déjà وين راها واصله، ما بقى خلاص. انا قريب نكملوا، نجوا لحاجه واللي هما شفاو عليهم، يسموهم les plasmalogènes. Plasmalogènes، شوفوا كيف دايرين هذو، يشبهوا لهم normal les plasmalogènes ou encore يسموهم éthers phospholipides. درت لكم باش نشفوا على ال nomination جديده هذه. Éthers phospholipides font partie de la famille des phospholipides ثاني et présent dans la myéline. La myéline اللي شفناها المره اللي فاتت ودوكا ثاني نشوفوها دوكا. Donc la myéline اللي تجي في la neurone هذيك، les plasmalogènes كاينين ثم، donc كاينين في ال cerveau كاين. دوكا نشوفوها صح كيفاش دايرين. Ils sont constitués d'une base glycérol. ياك انا déjà انا نقولوا من قبيل انا نقرا في les glycérophospholipides، donc glycérol هو اللي va fixer l'acide gras كيما هاك. هذه glycérol. Sur le premier carbone alpha se lie un alcool gras. هنايا برك l'exception، هنايا مش acide gras، c'est un alcool gras. Deuxième, c'est un acide gras bien sûr. و troisième carbone alpha prime se lie par l'intermédiaire de phosphates اللي كنا نشوف فيه ال P هنايا، يجي sérine يا كولين يا inositol يا éthanolamine. Donc la différence هنايا، la seule différence, c'est l'alcool gras. هذا ما كان. قال لك les plus abondants dans l'organisme humain sont les plasmalogènes avec un groupement choline. Donc choline هو اللي كيفاش نقولوا نلقاوه très souvent. وين نلقاو الكولين هذا؟ نلقاوه في le cœur. خلاص. Et les plasmalogènes avec un groupement éthanolamine نلقاوهم في ال cerveau. هذا ما كان. Donc كون يقول لك tous les plasmalogènes راهم كاين في ال cœur، donc c'est faux. يقول لك مش كيف. المهم هذه en quatrième ونسحقوها. تشوفوا باللي الكولين هاي صح، هذه style هذه تاع الخلايا. خلاص، هذه تاع ناس ملاح وهذه تاع الخلايا، هذه اللي تجي في les examens. Donc باينه alpha bêta alpha prime. هذا شو اسمه هنا؟ هذه المره alcool gras. Alcool gras اسمها كانت كاينه OH برك ماشي COH. وهذا arachidonate ولا arachidonique كيف كيف. وهذا برك درنا l'exemple تاع ايتانولامين اللي يجي في ال cerveau. خلاص، كملنا la première partie. دوكا رانا في les sphingolipides. Les sphingolipides classiques كيما قلنا قبيل selon la molécule. هنايا راها كاين la sphingosine. La sphingosine هي qui va fixer l'acide gras. Donc راح نشوفوا دوكا les sphingolipides. Les sphingolipides, ce sont céramiques, céramide plus R. دوكا نشوفوهم ما يخلقوهمش. Sphingomyéline نشوفوها و les glycolipides plasmalogènes هي aldéhyde و alcool du glycérol. Oui, ممكن comme ça. ممكن راني نعود نقص des informations صغار، معليش، راني la séance prochaine ولا نشوف ال style نعاود نجمل كاش ما حوايج des rôles راحوا لي. ولا احمد، les rôles واش تاع les plasmalogènes درتهم؟ اذا عندك les rôles تاعهم زعما exacts نقولهم، فهمني؟ اللي كاين، est-ce que كاين les plasmalogènes ولا الاخرين؟ لا، ما كانش les plasmalogènes. يا OK، سما وين نوصلوا لكاش حاجه درنا عليها les rôles نقولها لي. باش نديروها ان شاء الله. صح قلنا نجو les sphingolipides. قلنا كاش information ناقصه ولا حاجه المره الجايه ان شاء الله نزيدها ونشوف كيفاش ندير. صح donc نشوفو دوكا les sphingolipides. اول حاجه نشوفو شنو هاد la molécule qui va fixer l'acide gras, la sphingosine هذه, également appelée la sphingogénine. جنينه هذا يا جنينه la sphingogénine. Donc la sphingogénine هي la même que la sphingosine, est un aminodiol. معناتها واش معناتها aminodiol? Donc كاين amino وكاين diol, diol, deux alcools, deux fonctions d'alcool possédant une double liaison. هاي elle possède 18 carbones. خلاص donc تلقى تاك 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 18 carbones. وين تلقى ال NH2 خلاص هذه اللي تعاونك دوك في QCM شد ال NH2 خلاص هذه هي اللي تعاونك و OH OH و double liaison صح و 18 carbones كما قلنا. نشوفوا la céramide اي la céramide كيما قبيل درنا من les couleurs هذه donc هذه sphingolipide donc فيها les deux. ال céramide عندك le rôle تاعها هذه دوكا نوجدوها. راني داير شويه هنا معناتها épididyme في la peau, l'apoptose هذو les rôles تاعها صح ال céramide صح un céramide ولا une céramide المهم c'est pas la céramide est un sphingolipide résultant de la combinaison d'un acide gras avec la sphingosine. La sphingosine هي qui va l'acide gras va attacher sur la sphingosine via une liaison amide. على amide خاش عندنا NH. C'est ça. ها هي la céramide ولا le céramide. Une sphingosine عندنا double liaison OH OH وعندنا NH. ها هي la liaison amide وعندنا هذا c'est un acide gras. Donc la céramide مقسومة فيها نص qui est sphingo et le deuxième نص deuxième qui est lipide. ولا la céramide تلقاهم في les pommades هذو تاع الوجه et cetera تلقاهم Confort céramide crème و et cetera, Confort céramide crème هذه. المهم هذا هي donc la céramide. دوك من تعرفوا البنات ولا مش عارف شكون donc تعرفوا شنو هي la céramide راكم عارفينها باللي تدخل في la peau المهم في l'épididyme و ce sont des phospholipides تلقاو من بعد لا لا قصدي مش des phospholipides تلقاهم في la membrane plasmique ثاني صح. احمد كاين لي كاين le rôle واحد اخرى. Céramide. Oui. كاين. هيا قول هم ونشوف. Le rôle de céramide joue un rôle structural de la membrane biologique qui peut également revêtir de la fonction de signalisation lipidique. صح donc هم كاينين في la membrane دقيقه donc هم كاينين في la membrane صح donc كاينين في la membrane هاي ال deuxième. عندهم علاقه في اشاره الدهون positif négatif. الاشاره تاع من؟ اشاره تاع ال lipide. اه OK صح troisième. اي OK صح خلاص خلاص مريقة. Donc نشوفوا les sphingolipides هذو اللي كنا نهضروا عليهم. Donc une sphingosine شوفوا la couleur و acide gras. Donc الحاجه دوكا اللي تتبدل في les sphingolipides وتمد لك sphingomyéline وتمد لك sphingoglycolipide هي ال R كيما قبيل ال R تاع قبيل. Donc هذا ال R دوكا نشوفوا واش قادر يكون. Donc céramide, c'est une sphingosine خدينا plus acide gras. نجيو لهذا ال schéma. Une sphingosine كي نزيدو لها un acide gras تولي céramide. خلاص sphingosine مع acide gras تولي céramide. هذا ماك plus R. هذا ال R يتبدل هذا الابيض يا يكون un ose ولا يكون un phosphocholine. Phosphocholine شناه في ال début تاع la séance. اذا كان phosphocholine يولي اسمه sphingomyéline ولا sphingomyéline راني غنزعق sphingomyéline ب l'anglais هذه كاش منها صح. و ici اذا كان un ose, bien sûr, sphingoglycolipide صح. Les sphingoglycolipides دوكا style يتبدلوا على حساب l'ose هذا. اذا كان واحد يولي اسمهم cérébroside. اذا كان bien sûr فيه deux ولا اكثر يولي oligo، من بعد دوك نشوفوه. واذا كان oligo plus واحد الحاجه يسموها acide sialique، من بعد نشوفوه يولي ganglio gang هذه gang ganglioside. Les gangliosides من اسمها يروحوا في les ganglions, ganglions, donc système immunitaire. خلاص، نعاودو: sphingosine, acide gras تولي céramide plus R. هذا ال R, il peut être un phospholipide ou bien un ose. Si on a un phosphocholine, on va avoir la sphingomyéline. Sphingomyéline. هاي sphingo، شوفوا la couleur، my هذه myéline هاي علاه rose? Parce que c'est un lipide plus ال P وال choline, donc هذه donc 3 composants. وهنا اذا 3 نجو notre schéma, la sphingosine كي لها un acide gras, céramide, céramide, ose. وهذا l'ose normalement يا يكون glucose يا galactose, je pense. هذا مكا glucose ولا galactose plus ولا قادر يكون acide sialique واللي هو هذا acide sialique يولي ganglion, ganglioside, cérébroside, oligosyl céramide. Joue un rôle structurel dans la membrane également. ما مليح، كمل كمل. اه OK، صح. و sphingomyéline, donc هنايا phosphatidylcholine كيما قلنا. المهم DAG حنا نشفاو باللي phosphocholine برك, c'est ça. نشوفو sphingomyéline هذه تلقى شكون يلقى في ال tissu nerveux؟ كان شنو واحد لا سيراميد ولا sphingo؟ صح، OK، صح. Une sphingomyéline est un sphingolipide constitué d'une unité céramide, bien sûr, عارفينها, liée à un résidu de choline par une liaison phosphodiester avec un intermédiaire de phosphate, bien sûr. خلاص خلاص، ما تقراوش ما تقراوش. Chez l'homme, les sphingomyélines قال لك constituent environ 85% de tous les sphingolipides, donc les sphingomyélines اكثر من les sphingoglycolipides chez l'homme. Ce sont les constituants fondamentaux de la gaine de myéline. ايوا، donc la gaine de myéline وين جايه؟ في les nerfs et donc de bons isolants électriques اللي قلناها في la première séance, électro-isolanti ولا حاجه isolanti. Donc la perte de sphingomyéline، كاين واحد la maladie، المهم تتسبب فيها. La cause, c'est la perte de la sphingomyéline autour des nerfs dans le système nerveux. هذا ماك central هذه اللي تشدوها comme information. Donc la sphingomyéline هاي sphingosine plus un acide gras plus هنايا هذا شكون؟ هاي N plus, N plus، شكون هو اللي فيه N plus? Est-ce que sérine ولا inositol ولا كذا ولا كذا؟ اي ما بقاش نكملو. Oui, c'est choline, bien sûr. Donc هذا choline, phosphocholine كيما قلنا، لازم يكون كاين choline, phosphocholine plus céramide. هذه راها سيراميد، هذه céramide. Donc céramide plus هذا plus phosphocholine تمدلك sphingomyéline comme ça. وهذا acide gras، صح. نجو les glycosphingolipides، كيما قلنا برك قبيل هذا يسموه cérébroside، ما كلا هذه. المهم cérébroside اذا كان عندنا un ose برك واحد كيما هنا galactose, galactocéramide يسموه ثاني galactocéramide. وهنايا اذا oligo glycosyl céramide, oligo glycosyl céramide، هذا وشكون هذيك؟ عندنا beaucoup d'unités de sucre, de glucides، خلاص، glucose ولا galactose. اذا كان معاه un acide sialique كيما دوكا après هذا الشيء ما نشوفوه يولي les gangliosides، صح. اي نديرو un test واحد اخر خفيف. اي عاودوا له اي هاد la première molécule, la première هاد composé شنو هو؟ اي علاه كولي ما فهمتش، صح. لا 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 لا، دوكا نشوفوها، صح، دقيقه. Donc نشوفوا برك le rôle des sphingomyélines: joue un rôle dans la transduction de signaux extracellulaires en message intracellulaire. هذه تشدوها، صح. على الكولين هذا هي لازم. ما الاخرين ما كان لازم يعود choline, phosphocholine باش يسموا هذه une sphingomyéline. ما الاخرين خاطين sérine. هنايا لازم يكون phosphocholine. هذا ما كان يولي اسمه des sphingomyélines. خلاص. علاه هذيك سبحان الله, je sais pas, mais c'est عندها une fonction. كل حاجه مريقله. صح، واش قلنا الاول؟ واش قلنا؟ C'est un triglycéride, c'est un TAG. صح. Le deuxième ماي باش تعاودوا تشفاو برك قول اي هذا شنو glycérol وهذا lipide وهذا phospho. اي j'attends. رامي راك قريب راك قريب. سماش donc glycérophospholipide. صح اه انت راك رامي راك جبتها, c'est acide phosphatidique. صح. شكون l'acide phosphatidique هذا؟ Mais ما كانش l'alcool. كي تنح l'alcool كي تنح هذا الاخر تنحو يولي acide phosphatidique. Mais كي دير دوكا l'alcool مثلا دير هنا كولين يولي phosphatidylcholine. Donc هذا direct ما تحيرش روحك glycérophospholipide. خلاص. نمحي هذه. C'est un glycérophospholipide. صح. هاي la troisième, oui, le troisième composant, sphingosine مع acide gras مع donc هذه هاي céramide. هذه céramide مع acide gras. هذه c'est une céramide ومع ال P هاي واش يسموها؟ L'égal sphingomyéline, c'est juste, oui. Phosphatidylcholine, non. Phosphatidylcholine وقت تقولها كي يكون كاين glycérol. خلاص هذه عندكم هنايا راه لا تشبه لها هنايا مادام sphingosine, non, ما كانش phosphatidylcholine وهذوك لا لا هنايا sphingomyéline. خلاص. ولا كيما قلنا المهم c'est sphingolipide. هذا c'est sphingolipide en général. ومادام ال P هنايا كاين زعما تقدر تسميه sphingophospholipide. خلاص. خاطر علاه هادو راهم des phospholipides. وين كاين ال P؟ وين كاين ال P c'est un phospholipide. راه كاين في les QCM يقول لك مثلا يقول لك la sphingoglycolipide, elle peut être un phospholipide. Non, مادام ما كاينش ال phosphate ici خلاص, non, c'est pas un phospholipide. Oui كي نديرو صح ال deuxième هذا باين sphingoglycolipide ماهوش phospholipide ولا sphingoglycolipide. كي نجو نديرو deuxième nomination هذه c'est une sphingomyéline. علاه myéline؟ خاطر كاين ال choline, phosphocholine مع céramide. وهذه sphingoglycolipide لا كيف كيف هذه. صح. نجو حاجه donc هذا lipides de réserve. هادو des phospholipides, des phospholipides. علاه؟ خاطر كاين فوسفات. هذا مش phospholipide خاطر ما كاينش فوسفات. هادو style المهم وين كاين ال sphingosine c'est un sphingolipide وخلاص ماهيش حاجه. صح. هيا هنايا ما تخافوش ما تخافوش. هيا la première molécule. هيا قولوا لي la première molécule شنو هي؟ هيا بلا ما تخافوا كامل. لقيتو NH هنايا و deux OH OH وهنايا double liaison. هاي c'est quoi cette molécule ولا ce composant؟ هيا يا جماعه هيا هيا. ايوا donc كي تحسب هنايا تلقى 18. لا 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 قبل قبل قبل. هذه amidiole. هذه amidiole. شكون اللي عندها ال amidiole هذه وعندها 18 كربون وعندها double liaison؟ هي sphingo. خلاص c'est une sphingosine, sphingosine. عارف كرامي ياك عارف bien sûr شنو. Donc نشوفوا la deuxième هذه. شو عاد déjà كاتبها لك قال لك c'est une sphingosine. هذه مش شنو backbone, backbone. Donc هو الصح هو اللي va fixer l'acide gras وهذا acide gras. Donc acide gras plus une sphingosine واش تمد لك؟ هاي هذا ماك sphingosine, oui, c'est une céramide. ال céramide دوك هاي خلاص. دوك السيراميد زدنا لها هذه الحاجه un plus اللي هي phosphocholine groupe, phosphocholine groupe. Donc عندك سيراميد وزدت لها phosphocholine واش راح تولي؟ يا راح تولي sphingoglycolipide ولا sphingomyéline, sphingomyéline. Oui. C'est une sphingomyéline, bien sûr. خلاص. صح نجو دوكا هاد الزوج راني كنت déjà دايرهم قبيل en rouge و en bleu. Système تاع 3D هاد. هاتو دقيقة نرجعوا لواحد دقيقة دقيقة دقيقة. درا وين راك كذا كذا كذا. Je pense في ال schéma برك. Ici. صح هذا اللي راه بال rouge وهذا اللي راه بال bleu. خلاص كي نرجعوا اصلا نديكم شويه à caractère lipidique. هذو المره الجايه ان شاء الله تتعلموا شويه هذو carotte. اخرج اخرج صح. وين كنا في dernière page. Ici صح. Donc les trois premiers شفناهم. Donc هيا la troisième عندك une céramide, mais هنايا عندك sugar, single sugar residue. Donc عندك un seul résidu de sucre ولا de glucide, de يا غلاكتوز يا جلوكوز. هذا اش راح يولي؟ اي هاي هاي sphingoglycolipide, oui, c'est vrai. عندها un type واحد اخر تحتها واللي هو فيه cérébroside comme ça. Donc sphingoglycolipide, cérébroside, cérébroside. اي نشوفوا le dernier. هذا عندك سيراميد عندك oligosaccharide. كون جا oligo هنايا saccharide تسميه oligosyl céramide. خلاص مثلا par exemple هذا cérébro لي شنو قبيل C هذاك cérébro معناتها عندك un seul sucre cérébro, un seul sucre كيما كنت راسمو قبيل. دوك نرجع له. هنايا قلنا عندك beaucoup عندك oligosaccharide plus sialique acide. هذه كما قلنا قبيل ال G ganglioside. خلاص عطونا نرجع باش تشوفوها. خلاص ganglioside. وهذه قلنا système immunitaire. Céramide قلنا في la membrane و la peau, épiderme. المهم sphingomyéline من اسمها dans la myéline و les nerfs et cetera. هذا هو اللي شفناهم ان شاء الله. نجو deux QCM. هذا le même QCM اللي قبل شفناه اللي كنا فيه قبل الضوء. ايا دوكا نشوفوه. هيا هذا وشنو direct روحنا كيما قبل شفنا هنايا NH2COH. Donc بلا ما تخمم كامل تاك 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 تاك. صح كي يقول لك est-ce que هذا c'est un sphingo. مادام لقيت هنا sphingo وما لقيتش كامل NH هنا وراها ال NH ما كان حتى NH هنا هذه ما نهضرش عليه. Donc ماهوش sphingo لازم نلقاو sphingosine هاك comme ça. صح. C'est une céramide, non خاطر ما كاينش ديك ال NH ما كاينش ديك تاغ. هذا اللي جاوب هذا نزعكو. C'est un phosphatidylcholine. كون جات برك N plus يولي choline sérine, bien sûr. خلاص صح. Next, QCM numéro 2, l'acide arachidonique. هذه كوكتيل بين la séance précédente وهذا séance est un C20 avec 4 doubles liaisons et avec delta 5, 8, 11, 15. واش قلنا لازم يكون بين chaque double liaison 3. خلاص donc 5, 8, 11, 14, c'est faux. B, le précurseur des prostaglandines. كما قلنا قبيل واحد ال note قلتها برك عاقبك باش نشوفوها في المره الجايه ان شاء الله. Donc c'est très intéressant هاد l'arachidonique. L'arachidonique donc فيه 20 14 et oméga 6. ايوا هاني نخمم. Donc l'arachidonique très important وزيد en même temps راه essentiel خاطش اوميغا 6, اوميغا 6 ما نقدروش نديروه حنايا. خلاص donc le précurseur des prostaglandines. Prostaglandines هذا يدير لك l'inflammation ساهلين. C'est le précurseur majeur des eicosanoïdes. قولوا oui اقلب. خلاص eicosanoïdes شوفها المره الجايه. Le troisième QCM, c'est les lipides ci-dessous contiennent un résidu d'alcool amine. صح شكون هما اللي عندهم un alcool amine? Alcool amine. Cérébroside هذا من اسمه فيه cérébroside. Donc cérébroside sucre و les sucres واش قلنا عليهم اصلا ما عندهمش alcool amine. هنا cérébroside قلنا نعاودو c'est une céramide زدنا لها un seul ose, un seul. خلاص صح. Donc الاولى غلطه. La sphingo خلاص مادام لقيت sphingomyéline و myéline donc فيها phosphocholine, phosphocholine. Donc وال choline c'est un alcool amine. Acide phosphatidique, acide phosphatidique واش فيه؟ فيه ال P بصح ما فيهش كولين. خلاص. Toutes les propositions sont fausses. هذه خاطئ. انت غالطه في روحك جايه تغلطي الاخرين. Question numéro 4. Les sphingomyélines sont constituées de sphingosine, acide gras, acide phosphorique. تحبون نلونهم لكم؟ Attends, attends, باش اللي مازال شويه تلفت له. Attends, اصبر دقيقه. Sphingo نديروها la couleur هذه ها constituée de sphingosine, couleur تاع كيف كيف, acide gras en rose comme ça, acide phosphorique comme ça, en violet. Donc les sphingomyélines sont constituées de sphingosine. رانا نهضروا على myéline خلاص. Myéline واش فيها؟ سهله. Est-ce que فيهم جلوكوز؟ كون جا فيهم جلوكوز ما يسميهمش myéline، يسميهم شو اسمهم glyco صح؟ Question اللي قبل ما فهمتوش صح. نرجعوا لهذا. Attends, attends, attends. Les lipides ci-dessous contiennent un résidu d'alcool amine. شوف alcool amine ايش قلنا؟ Alcool amine معناتها فيه, attends, معناتها فيه un alcool، فيه تلقى فيه OH وتلقى فيه تلقى فيه NH اخرى NH دقيقه N يا حسره تخلطت NH سما هذا alcool amine. حنا واش قلنا قبيل؟ قلنا بلي sérine, c'est un alcool amine خلاص. Choline, c'est un alcool amine. هذا هما inositol, c'est un alcool. المهم c'est un alcool. المهم بصح alcool amine هما sérine وال choline كثر خلاص. هذا مكة. Donc هنايا cérébroside فيه céramide وال céramide هاي فيها sphingo شي اسمه sphingosine مع acide gras خطينا, donc ما فيهاش alcool amine. ومن التالي عندنا c'est un ose وال ose اصلا السكر ما فيهش alcool amine خلاص. و l'acide phosphatidique ياك قلنا جاي عند ال P وحبس عند ال P وحبس ما فيهش بعده كولين ولا ذيك, donc ثاني غلط. تبقى غير شنو نقول sphingomyéline. اصبر ما تقوليش غلط برك اصبر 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 دخت. Acide phosphatidique, sphingomyéline, sphingomyéline ايه sphingomyéline هي صحيحة. لا لا سماحة je sais pas واش قلتها. المهم لا لا sphingomyéline صحيحة سبحان الله وهذه غلطة. تقلبوا برك تقلبوا لا بها دختو راكم اه. Donc la sphingomyéline هي اللي sorry, sorry, sorry صح. Quatrième QCM خلاص واش بقاو غير cinquième ونكملوا. Oui, cinquième QCM واش راه يقول؟ قال لك هذه شويه خلايع قال لك هذا واش سموه؟ احنا واش عندنا؟ CH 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 صح. عندنا NH خلاص. مره كي تشوف CH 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 يبان لك مره الوقت تحسبوا glycérol, mais شفت ال NH, bye bye, c'est une sphingo, sphingo. Donc يقول لك phosphatidylcholine, bye bye غلطه. من تالي glycéro قال glycéro غلطه. Donc sphingolipide هي صحيحه خلاص sphingolipide. هيا كي يقول لك exact, exact هذا وش عندك N plus هنايا, donc choline مع هذه phosphocholine, phosphocholine مع céramide, sphingomyéline, sphingomyéline, sphingomyéline خلاص. Est-ce qu'il y a des questions? Parce que on a terminé le cours d'aujourd'hui. الحمد لله. Donc, ياك فهمتوا normalement الحمد لله. سبحانك اللهم وبحمدك نشهد ان لا اله الا انت نستغفرك ونتوب اليك واخر دعوانا الحمد لله رب العالمين. De rien. تهلاو في رواحكم. Adiós.